Te at Sarah Williams, ymgeisydd y Democratiaid Unfrydol yn Arfon, sydd a ni'n diolch iddi yn amlwg wedi cael ei mewn ar y fyny rola i'n gymryd lle yn Beth Evans sy'n amlwg sy'n bwysig gyda ni. Felly Sarah, os oes ofyn ti gael i ymateb i bywyd o ddelfed ar y pethau? Wel, mae'n bwynt o'n neis dwi'n meddwl yn ôl i Pant Celyn Sian yn dan unrhyw beth yn edrych yn iaith Cymraeg. Nes i trwy'r dwy flynedd yn byw yma, tra nes i gychwyn astudiaeth yn y prifysgol yn Aberystwyth. A wedyn pan dwi'n dod mewn i Sian dan o'r manifesto yma, o'n i Sian fan fo yn haf yn dweitha yn gaeth da iawn yma sy'n yma gyfer cael iddyn nhw siaradwyr Cymraeg. Yn enwedig oherwydd, dwi'n meddwl pan da ni'n edrych ar hyn, rwan da ni'n sbio ar dim jyst trafodaeth o cael gynhedlaeth nesaf o'n siarad y Gymraeg. Da ni'n sbio hefyd yn sbio heb o helpu pobl i ddysgu Gymraeg pan mae'n symud yma. A dwi'n meddwl hynna'n rhywbeth pwysig iawn i gofio hefyd pan da ni'n mynd mewn i'r sgwrs yma. Dwi'n meddwl bod yna pwysigrwydd mawr da ni wedi rhoi o'n manifesto ar gyfer rhoi pwysigrwydd addysg i fynd mewn i ddysg rhoi helpu pobl i siarad Gymraeg. Yn ysgol gynradd, yn ysgol uwchradd ac yn y prifysgolion hefyd. Da ni wedi'n glymu i creu systema sydd yn helpu rhieni i benderfynu na trwy cyfrwng addysg Cymraeg. Ydy'r ffordd gorau, mae yna chydig o sôn wedi bod yn y misoedd dwytha amdano'r ffaith os ydy plant yn mewn i addysg Cymraeg, ydyn nhw'n dod allan efo llai o gyfleon na pobl sydd yn mewn i addysg Saesneg. Yn amlwg os yna efo fama mynd i gredu i fod o, a dwi'n meddwl bod yna unrhyw dystiolaeth o ran y peth. Mae rhaid i ni wneud siŵr bod rhieni yn dallt y ffeithiau bod yna ddim unrhyw fath o manteision drwg yn mynd i ddod i'w plant os ydyn nhw'n penderfynu'n mynd trwy i addysg gyda'r iaith Gymraeg. Mae hwnna yn her sydd mae rhaid i bob plaid delio'r ffaith bod o wan yn rhywbeth mae rhaid i ni ddod drost. Ond dwi'n meddwl bod hyn rhywbeth, da ni wedi ymglymu hynna'n i fynd allan y ffordd gorau, technegau gorau i helpu rhieni i weld na addysg Cymraeg ydy y ffordd gorau i fynd yng Nghymru. A wedyn, pe hyn yn cario ymlaen, wedyn prifysgolion. Ys i rhan o'n addysg i, pan ys i symud wedyn o Aberystwyth i Bangor, nes i wneud lot o modiwl a trw y coleg Cymraeg. A yn ychwanegol, dyna nes i wneud tysgrifau. Oedd y Coleg Cymraeg yn cynnig i ni. Mae'n rôl ymwneudwy o bwysig, maen nhw wedi helpu fi llawer trwy ers fi raddio. Mae'r sgiliau maen nhw'n rhoi i chi yn ymwneudwy o bwysig pan mae'n dod i gystadlu amdan swyddi. A dwi'n meddwl mae'r pwysigrwydd yna angen cael ei gyfleu. A hynna pan da ni wedi ymwneud o fel plaid i wneud siŵr bod Coleg Cymraeg yn cario ymlaen. A bod o hefyd wedyn yn creu system bod o wedyn yn ymwneudwy. So i wneud siŵr bod y Coleg Cymraeg yma am gyfnod hir, i wneud siŵr bod yr grantiau, bod yr arian i'w ymglymu'r o yna. Wedyn pan da ni'n sôn, wedyn wrth gwrs wedyn hyn, mae'n ymharwain ymlaen i'r gwyndi amdan yr allfudio. Sut da ni'n cadw pobl yma? Un o'r tradisio mwyaf da ni wedi wneud yn y manifesto ni ydy da ni wedi creu polisi i ddod yr VAT ar twristiaid lawr o 20% i 5%. Wan, efallai di hynna ym sydyn i fi ddim yn meddwl o beth sy'n gynhyrchu ni'n neud o beth da ni'n sôn amdano allfudio a beth da ni'n neud efo y iaith Gymraeg. Ond, o twristiaeth ar y funud yng Nghymru, mae dros 100,000 o bobl yng Nghymru ynghlwm â cael swyddi trwy'r sector twristiaeth. Mae hynna'r potensial i hynna'i dyfu. Be fyddwn i'n torri lawr ar y VAT yma'n neud ydy bod sy'n nhw rhoi cyfleoedd i mwy o bobl ifanc cael swyddi o fewn y sectorau yn y llefydd, fatha Gwynedd, dwi'n sefyll yn Ceredigion. Mae twristiaeth yn ofnadwy o bwysig. Mae o'n rhoi mwy o gyfleoedd i bobl aros yn ei ardaloedd lle maen nhw eisiau bod, yn siarad y iaith maen nhw eisiau, so dyn nhw ddim yn gorfod symud ffwrdd i ffeindio unrhyw swydd mewn unrhyw sector arall. Ar ben hyn, mae o hefyd yn rhoi mwy o pres mewn i'r economi, sydd yn creu mwy o gyfleoedd ar gyfer busnesau lleol, sydd yn creu mwy o gyfleoedd ar gyfer busnesau iaith Gymraeg, sydd yn mynd i roi cyfleoedd i pobl ifanc yn ei ardaloedd lleol. Hefyd beth sy'n bwysig ydy rhoi ymsyniad bod ni yn rhoi ystyriaeth mewn i'r technoleg mewn ardaloedd tu allan i Gaerdydd. So dydy pobl, pan da ni'n sôn am allfudio, mae lot o sôn am symud tu allan i wledydd eraill, i Lloegr. Ond hefyd beth sy'n bwysig ydy bod ni ddim rhoi cyfleon i pobl ifanc gallu symud ac aros yn i ardaloedd eu hunan, so dy ddim yn gorfod symud bell o adra, lle bynnag da ni yn creu hynna. Ond bellach wedyn, mae hyn wedyn i gyd wedyn, dwi'n meddwl, yn dod i roi cyfleon. Os ydy pobl yn aros
syniadolydd, maen nhw eisiau aros syniadolydd yn gallu siarad i be bynnag iaith maen nhw eisiau pan maen nhw'n mynd i mewn i'w achnadwr lleol, i mewn i'w unrhyw busnes lleol, bod gan nhw'r cyfle wedyn i gallu siarad pe bynnag iaith maen nhw eisiau. A wedyn trwy gadw mwy a mwy o pobl lleol yn i ardaloedd lleol, dwi'n meddwl mae hynna'n mynd i greu ffaith bod mwy o gyfleoedd yn mynd i fod, mae mwy o angen ar pethau yna, felly mae mwy o braint i'r marchnadoedd yn bynnag sector bod yn rhoi nhw. So, hynna'n bras iawn wedi bod yn meddwl. Ychwan iawn Sara, dyna'r pwynt dyma'n gwneud yn brydol.